Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini September ni 28 ahcun B. Lal Lian Thang ih nganmi cahram kan ngaitlang ding. Chin dothlengnak tuahtu le ṭantlangnak, asilole leitlun ralpi voikhatnak ih ral dotlang Chin pupa pawl. Mifim pawl in na ram le na miphun a hloral ahcun nang le na innsang khal nan him cuang ce lo ding an ti bangin kum 1914 kum ih leitlun ralpi voikhatnak a rak thawh lai ah kan Chin pupa pawl khal cu Mirang cozah ih an rak nor ve hai ruangah France ram ah an rak feh hai. Cutiin Falam ihsin Lumbang mi uk fapa Pu Hlur Hmung hruainak in mi 500 lai an rak poksuak. Hi leitlun ralpi voikhatnak lai ah kan Chin pupa pawl cu ṭantlang an rak thiam zet ih thih le thih tlang, nun le nun tlang timi lungput an rak neih zia kan hmu thei. Tedim peng ihsin Subedar Mang Pum hohatnak in kum 1917 kum June thla ah France ram ih feh dingin mi 1000 hrawng an rak poksuak. France ram fehnak ih Chin hrinnam dang thuhla hi history bu 10 lai ka ronmi ah an tel lo ih a theitu rualpi nan um asile in hlawm ve dingah zaangfah ka lo dil hai. A tawi zawngin rel sehla Chin pupa pawl cu 1918 June thla ah an rak kir sal ih kuli phurh le siah pek ti vek kha Mirang cozah in an awlter hai ruangah midang khal in an rak daw zet hai. Pu Hlur Hmung hin Indian Distinguished Service, IDS timi cawimawinak sang zet a rak dong thei. France ram feh duh lo pawl hremnak. Nupi fale hmuh lonak ram ih va thih cu kan duh lo tiin France ram ih feh duh lo an tampi ve ih Falam peng ihsin khua 26 cu khuangli ah an tongkhawm aw. Inn 1366 lai an kim thei tikah 1917 kum cem lam cun Mirang cozah do in ral an tho. Cutiin Falam khuapi hlumtu cozah do dingin a hmaisa bik ah mipum 400 in kutser meithal, feipi, kawlnam le nam a phunphun tla an rak pai cio hnuah ral an nehmi thilri phurhnak ah hngawngkol tiangin an rak pai cia ṭhepṭhep. A cozah in ral an tho ti a theih ruangah cozah khal cu a ralring aw ve nasa. A cozah a ralring aw tuk ti an theih ruangah an kir sal. Cuihsin se-ek sizung ih ṭuan Kala Babu that ding ih feh pawl khal cu lamzin an kham thei hai ih Babu khal cun boruak a rak thei ve man ruangah a rak tlan man ve. Neta lam deuh ah Falam ih Mirang zi peng cun Falam peng khuakip a fang suak thlang ih remawknak a tuahpi ciamco hnuah raltho hotu lak ihsin mi panga a kai ih Kawlphai thawnginn ah kum 5 lai a rak thlak hai. Mirang zi peng bawi cun mipi cu Falam ah a ko hai ih Cinmual tlanghelnak lamzin Circular Road laiter in a hrem ciamco. Hakha pacang tampi cun theihban lo khua le ram ah nupi fale hmuhban lo ih va thih ṭheh hnak cun mai ram ah kan thi sawn ding an rak ti ve ruangah ral an rak tho ve. An rak ruah dan ahcun tulai hi Falam ah ralkap an mal lai tak a si ih ralpi pakhat a thawh ruangah a cozah khal a buai si khawh. An biakawknak thirhri hi kan sat cat ding ih beh aw thei loin kan tuah hai asile kan neh hai ding ti a rak si. Cutikah Hakha pawl cun cozah ralkap 50 hrawng cu 1917 November ah an kulh hai ih biakawknak thirhri khal cu an sat cat. Hmansehla cozah ralkap pawl cun signal in Falam an bia thei ngelcel ih ralkap 50 an kulhmi pawl cu Falam ralkap in an run suak thei sal. Aizawl ihsi khalin Assam Rifle kawlam khat rori in Hakha pawl cu that thluh dingin 1918 January ah an pan hai ih Surkhua ah an rak kap aw ciamco. Assam Rifle cun an rak neh hai. Hakha hruaitu pawl cu an kai hai ih Pi Ṭial Nawn le Pu Vung Mang cu Minkin thawnginn ah kum 3 an thlak hai nain Pu Ral Dun le Pu Ral Bawi Sakta khua tla cu kum 20 rori an rak thlak hai. Cuihsin Hakha mipi pawl cu Hakha le Gangaw karlak ih lamzin laiter in an rak hrem ve hai. Zohṭhem ding kan thlalang. Mizoram Laldenga hruainak ih MNF kha anmah le anmah karlak ah an rak buai tuk ṭheu. Hramlak ah thawng an thlak aw, an that aw, sizung ih um khal an nupi hmuh lai rori ah an that hai. MNF kha mipi biak dan diplomatic an thiam lo tuk hleiah mipi parah an puarthau tuk fawn. Cutikah innhlum Mizo Union Party cun MNF cu an rak duh lo tuk ruangah volunteer din aw ve in tualsung hriamkai local arms an rak din ve. Cutiin MNF cun kan thianfai awk a ṭul ti zawngin ṭan an rak la ih Mizo Union Party milai an rak thahmi cu CID ih an hminsin dan ahcun mi 241 an si. Hrekkhat cun 268 an ti. Hrekkhat in 300 an that ti a si. Sawmnak. Tui caan hi Chin dothlengnak tuahtu pawl hrangih a poimawh bikmi ṭantlang caan a si. Culole ral do ve rero cingin a netnak ih rahsia zet Afghanistan ram vek kan suahpit pang ding ti a phan um bik. Leitlun ramkip ih um Chin pastor hmuahhmuah le kawhhran upa pawl zomkhawm aw thluh in Chin dothlengnak tuahtu pawl ṭangtlang dingih ruahnak pek awk caan a si. Khristian kan sinak hrimhrim hman hin ṭangtlang thei tuk ding kan si lo maw? Rom siangpahrang Julius Caesar ih thihnak, Rom dothlengnak le Chin dothlengnak a bang awk sia. Historian pawl cun, "Na hmailam thu theih na duh asile thuanthu ihsin zir aw," an ti vekin Rome Revolution thuanthu ihsin kan zoh aw sal pei uh. Rom siangpahrang Julius Caesar kha a nauhak lai ihsin milian zet innsang ihsi ṭhanglian a si. Amai remṭhatmi Julian calendar kha tu tiang ram tampi in kan hmang lanta. Julius Caesar hi a nauhak lai ah Rome Revolution ah a pa le an rak sun ruangah ziangkim hloh thluh in mi farah bik ah a cang ta. Kum 16 a kim ihsin ralkap ah a lut ih a tumruhnak le a pumpek awknak ruangah siangpahrang dinhmun tiang a rak thleng thei. Julius Caesar hlanah hin Rome hi kum reipi a rak ding zo ih khua pakhat ve menmen kha a ṭhangso vivo tikah ram ropi tukah a rak cang. Kum ziangmaw zat sung cu siangpahrang ti khal um loin republic in an rak um. A tawizawng in rel mai sehla, Rome kha a rak ropi vivo tikah General Pompey, Crassus le Julius Caesar khan an pathum in First Triumvirate timi hruaiawknak dan an rak tuah ih an pathum hin Rome ram lairelnak an rak ṭuan tlang. BC 59 ah khan Julius Caesar cu consul ah an rak hril ih Gaul ram ah governor ah an rak ret. Cutikah Gaul ram ihsin England tiang a rak do neh vivo. Julius Caesar cun a domi a neh vivo tikah Rome rampi ah a hmin a thang nasa. Rome khawnbawl pawl ih thinlung helhkamtu bik ah a hung cang thlang. Cutikah Rome khawnbawl pawl cun General Pompey kha ralkap lu bik ah an ret ih Julius Caesar kha an kokir thlang. Rome khawnbawl senator pawl ih dan an tuahmi vekin ralbawipi pawl in Rome ih an kir sal tikah Rubicon tiva kha an ralkap pawl thawn tankai dan a si lo. Ziangahtile Rome, Italy ih an ralkap pawl an hruai luh asile tualsung do awknak civil war a suak pang ding ti an phang. Hmansehla Julius Caesar cun general dang pawl ih an pahbal dah lomi dan cu pahbal tahratin Rubicon tiva cu a ralkap pawl thawn January ni 10 BC 49 ah an tankai thotho. Cutikah Rome tualsung do awknak rapthlak cu a rak suak cih ngaingai. Neta lamah cun Rome khawnbawl senator 60 cun Julius Caesar cu an phiar ih March thla ni 15 BC 44 ah senator pawl cun nam in voi 23 rori an dawt ih an that. An thah lai ih a rualpi rinum zet hnenih a mangbang au aw tla cu William Shakespeare in riahsia zet ngaingai in leitlunpi theih dingin a ngan. Sawmnak. Julius Caesar tisualnak thuanthu ihsin ziang thil kan zir thei tile Rome ram dinkhawsuahnak dingih senator pawl dan tuahmi Rubicon tiva cu ralkap pawl thawn tankai lo ding timi dan a pahbal kha a si. Chin miphun hi kan pupa san ihsin ral lakah mai khua le ram kil fekfek cio kan si ih pupa thisen ih raldo kan si ringring lai ruangah kan nunphung dan khal hi zahsak awk thiam a ṭul hleicemi pakhat a si. AA kan tuk lo hmanah hrinhnam pakhat le pakhat, pawlpi pakhat le pakhat karlak ih dan tuahmi zahsak thiam zet cingin ral kan do asile miphun dinkhawsuahnak umsun a si. Hruaitu hminthang thufim pahnih. Ram cu lak theih a si ko. Asinain a sungih um mipi ih lungkimpinak tel lo cun lairelnak hnget din theih a si lo. Immanuel Kant. A hranhram ih cozah din cu a hnget dah lo. Zum ngam awknak le ṭuantlangtunak thinlung ih dinmi cu a hnget camcin. John C. Maxwell. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi rak cuan in tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.